Aziya ratiya Irane Jordanor uore zobordós hámla gorí diyé. Ebbe homor mazé añctho nouwa foijjonto mizail loiyóre ethék goijjé héen hoitó sádde. Ze súlor mazé Jordanor ze ekkán sólti air base, military base asé, yíanor uore ethék goijjé, yárfore Amerikar zeggúa CENTCOM asé, íbaye mecéj diyé dé ki, añárar uore Irane fisóttu dúhabazi hísafe ethék gorí di félaiyé. Sóiya, etódin fán ze súlor mazé Amerikaye maijjíl, é súlor mazé military action accíl. Aziya ze súlor mazé úziyoré Irane maijjé, yá dúhabazi ethék óigiyoi. Háir zeén óibou goi, cáyed yían Irane be zane, Irane asimbir mazé, Jordanor mazé kiyólla ethék goijjé dé yían. Ar torfóttu Irane hoitó sádde ki, Strait of Hormuz hoóde yían añárar, Strait of Hormuz añárar namot ói zagoi foribóu. Añára honó ottór mazé Strait of Hormuzoré ei nodiyúm. Toi Amerikaye hoitó sádde ki, Strait of Hormuzottu honó ottór mazé Irane thiañ usól gorí nofaribóu. Ze hodin jaáñs Strait of Hormuz bái za, íinottu honó ottór mazé toll loi nofaribóu. Irane yíano hoitó sádde ki, añára full scale war olla bóliyoré redi así. Yáni kúllam hala zeggúa larái asé, íballa bóliyoré lamba foijjonto zeggúa larái asé, íballa bóliyoré añára redi así. Honó Irane muka yían tuaiyé né. Zeén néki onorá dekódde Amerikáttu hátiyar hómi giyói héen hoitó sár. Honó hálot yían dekíyoré ethék goijjé né, cáyed yían Iranor dilor mazé asé. Onorá age bídiyo asó yá. على الأردن. Iran is attacking Jordan. Jordan now is fucked. תראה איך הוא פוגע בו. יואו. מתחילה מלחמה. على الأردن. Iran is attacking Jordan. Jordan now is fucked. على الأردن. Iran is attacking Jordan. Jordan now is fucked. Jordanor mazé ze ekkán mochúr air base asé, Salti air base, yíanor mazé ethék goijjé de yá. Saiyé né sai, muúntu aró hálot hoddúr soler de yían. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.